Amashishini asakhasa aqeshwa lingatsitywa ntwala ngugilikanqo ubhubhane wentsholongwane icorona de uninzi lwawo lwavala iingcango ukanti amanye abe nethamsanqa lokusinda afuna ukuva ngoncedo lukarhulumente. Omnye wabo ngumbali Nkabinde oqhuba ishishini lokuthengisa iintyatyambo. Waqala ngokuthengisa iintyatyambo zakhe kwikhasi lonxibelelwano ngaphambi kokuvula le venkile kweyedwarha kunyaka uphelileyo. Besingajabulela ukuza uPresident akhuluma more about programs that are going to help small businesses. Kakhulu ngokusifakela mhlambe asiphe more money. Izicwangciso zokwandisa ishishini lakhe zife namthanyana. Kukho intlantsana yethemba lokuba ababhiyozela usuku lwezithandani baza kulixuma ishishini lakhe. Amashishini aququzelela imicimbi yolonwabo nawo achaphazelekile. If there is a disjointment between the head of the government and the ministry that supposedly has to take care of our industry, well, I mean, there's nothing he's gonna say. Ezitalatweni ziyabetha-bethana izimvo zabahlali ngentetho kaMongameli ezakubhekiswa esizweni. Since nje kuso akuhlangani lutho yabo. Sicela uPresident asitshele iqiniso ngalento yecorona nale ndaba yevaccine. uMongameli Ramaphosa uza kuthetha nesizwe ngoLwesine kumcimbi ongazukufana nesiqhelo.